¿Qué pasa tras un problema muy gordo, muy grave? Finalmente llega la solución. Pero ¿cómo animamos a una persona que tiene un problema tras otro, que parece que esos problemas nunca tienen fin? ¿Con qué frase hecha lo animamos? Después de la tormenta siempre llega la calma, pero sé que después de ti no hay nada. Seguro que habéis escuchado decenas de veces esos versos de la canción del gran éxito Corazón partido de Alejandro Sanz. Pues eso, tranquilo, después de la tormenta siempre llega la calma, es decir, ya pasarán todos los problemas, se acabarán y finalmente llegará esa calma.